Good morning, everyone. My name is Nadia Tanja Ahmad-Sari. I am from Bogor Hospital Institute, batch 40, and now I'm in course 3C. For this time, I want to explain about communication. Chapter 1 is Sejarah Komunikasi. Sejarah komunikasi pada mulanya hanya merupakan upaya atau cara manusia menyampaikan ide, gagasan, kemauan, hasrat, dan lain sebagainya. Upaya tersebut hanya supaya manusia bisa saling berhubungan. Pada waktu itu, komunikasi tidak dianggap sebagai sesuatu yang harus dilakukan, dikaji atau distrukturkan. Namun, pada saat abad ke-5 sebelum Masehi, di Yunani berkembang suatu ilmu yang mengkaji proses pernyataan antar manusia yang diberi nama retorika, yang berarti seni berpidato dan berargumentasi yang bersifat menggugah atau seni yang menggunakan bahasa secara lancar untuk mempengaruhi dan mengajak. Retorika mendapat pembahasan khusus, bahkan beberapa pemikir itu menempatkan retorika sebagai hal penting dalam masyarakat dan pemerintahan. Pada perkembangan awal, batasan komunikasi yang dapat kita terapkan adalah percakapan atau penyampaian gagasan antar manusia secara lisan dan bertatap muka, baik berupa pidato maupun diskusi dengan tujuan mendidik, membangkitkan kepercayaan, dan menggerakkan perasaan orang lain. Komunikasi terus berkembang, tidak hanya menyampaikan gagasan melalui lisan. Pada zaman Kekaisaran Romawi, Julius Caesar membuat papan pengumuman yang dinamakan Acta Diurna. Penyampaian gagasan mengenai apa yang penting bagi masyarakat telah bertambah dari sekedar lisan menjadi bentuk tulisan. Hal ini terus berkembang setelah ditemukannya kertas, penemuan mesin cetak, dan terbitnya juga surat kabar pertama. Setelah surat kabar peradaban manusia juga berkembang, dan ditemukanlah radio, film, televisi, dan sejumlah media yang lain. Chapter 2 is Definition of Communication. Communication is a process when a person or several people, groups, organizations, and society create and use information to connect with the environment and other people. In general, communication is carried out verbally or verbally, which can be understood by both parties. Chapter 3 is Areas of Communication Study. There are 5 of communication study. Number 1 is public communication or public speaking. Number 2 is interpersonal communication. Number 3 is organizational communication. Number 4 is mass communication, and number 5 is public affairs and issue management. Chapter 4 is communication process. Communication process have 3 models. Model 1 is Laswell. Laswell said that communication is who say what, in which channel, to whom, with what effect. Number 2 is Shannon and Whip's model. Communication include all the procedure by which one may affect another. Number 3 is crime communication. Seeks to explain how meaning is transferred between individuals, corporations, and others. Number 5 is component communication. Component communication explain about communication elements. Number 1 is element speaking. For the example is body language and voice quality.
Number two is element of listening. For the example is eye contact. And for the last is chapter 6, purpose of communication. Purpose of communication explain about communication media. Communication media number one is analog telecommunication. For the example is traditional telephone, radio, or TV broadcast. Number two is digital telecommunication. For the example is computer. Number three is modern telecommunication, and for the example is television and cinema. I think this is enough. I'm sorry for any mistake. Good morning.